Yo, it's getting deeper. Dabalazo lweminyaka kudala sivudla sibanda kudala sabalaza ngoku sikwelinye ibakala kudala sikhala matyathanga we going through even though imeko yona ibingentlanga to the keys in the streets with the true essence ewe mzana zikhona izibanda but I'll be the matches ngasixomele ngalo mculo ngenayo ne-message but umculo wamagenga ulasti njenga-chappies phela unyaka been on the mix like the tonsils phezu kwebhiti uhlade uqondo kube yi-masterpiece shooting edges niggas ngathi ngichube intaka I'm ready to kill ungandibizeli ilo nqala please allow me to reintroduce myself ndimuhlade mphuma kwisibeleko samampandla watch how I move, I'm moving like a renegade step in the room ibangathi nigalama kufaka i-pepper spray ewe sisibonile thina izinto zenzekile kasi kodwa amabhek kodwa amarazo bacishele kasi manigalo norhuqa nigani bagawulela isiqobo nama ndikho ngcono ndasinda ngoqina umqolo I'm a victim but amfumela impazamo zayizola nigalamo zingcishele ngomso Deeper. It's the realest shit I ever wrote. I'm writing these melodies, hoping they ease the pain. I roll myself a joint when I'm on the mic is joints after joints. I'm truly gifted with the pen around what's on my mind and make it a reality.